Ladit Episkopi madit ma loyo Diocese me Gulu, Ladit Bishop ma megwa ma loyo Diocese Lokineno me Northern Uganda, ki lawoti ladit bicop ma loyo dayocec me Kitgum ki litinowa aryo ma anenogi kany ma gutiyo gugwoko paco gugwoko dayoceces aryo-ni ka guweko botwu ladit Margaret Baker Ochola ma wonwa ki ladit Nelson Onono Nweng ki lutic pa Lacwec weng ma wun wutelo wigi wubino kany ka goyo ayo i gure pa Acholi tin-ni. Lutino ma megwa ma tye i gamente mo me minista, ladit Dila Runek, ladit Robert Mao, ki latin mo ma tye laloc ma loyo pati acel i Uganda, Ladit Todwong ma tye kany, lutino ma megwa ma gin aye lucung dwar megwa gin ki itwa ki wangwa ki gin aye wamiyo botgi to i cinggi pi acholi ma gitye i paliament me Uganda. Omera Lalo kom madit Rafael Ochan ki min ode ki dong lutela mapatpat weng ki wun Acholi luwota awoto wun ducu adada. An iya yom kadi bed ni watye i pige ento iya yom. Iya yom pien Lacwec wiye ni tin wabed piny kany. Angeyo bene ni Lacwec biye ni watyek nino matin-ni ka waloko wagwero kwo, wakubbe diki, wakubbe ceng abic pi lok me tuwa, lok me gangwa, lok ma angeyo ni cwero cwiny dano weng, lok muweko ia ki gangi pien kacokke nino ducu wan dong kibalo woko. Wan yam kare pud watino onongo wangeyo ni kilwongo ni alewec, alewec, ento waniang ma dong wakwano wangeyo ni kilwongo ni allowance. Allowance, kacokke dong ka allowance peke iye dano pe cito iye. Dano dong kwaro tyen akwara ka wot. Ento in, wun, wan ducu ma watye kany kombeddi-ni, ia ki ciling ki i gangi, ciling ma megi. Ka onongo min kiden ciling tye bote iwaco ni min kiden ciling eni onongo amito tic kwede pi tyen lok ma kiteni ento lok pa Acholi ma kigoyo oduru kikuto bira ma tye i kom bwongo-ni dok care kong dong odong cen. An aye cito awinyo ki ita an aye cito amito alok iye i lok pa Acholi weko in itye kany. Wabicamo alot wan kwedwu kany, wabicamo ajunga wan kwedwu kany, pien wabino kany ki kiniga. Dong wek lok ma wan wabino iye-ni lok otum, pien wan weng bibedo ber ka wan weng waloko. Wa igwok yub ma wegi yubo yubo, pe bin ki ryekoni, ci pe wabitimo o bene i nucu ka nucu ka watimo kit enoni. Kwi winy i ka ma iromo gamone, igamo, iyubo, itiro, imedo, wek ma waa ki kany-nyi, waa ki lelo, waa ki pira, pe waa ma wakumo akuma. Awaco man pien aneno ka giwaco ni bin imot dano, in iloko yub dok doko megi, in bene dok ilwongo odera ni odera bin bene ilok, pe yubbi. Pien ka mono lwongo ni discipline, wan weng wamito lok, wan weng wangeyo lok. Ento pe ilub kit ma jo mubedo piny-nyi, pe iyub pa ngat acel. Jo mubedo piny-nyi gilwongi ni komiti, dul me yub. Gin ngeyo ni wek wan weng waloki, gicano kiti eni, gicano kiti eni. Ci alego ni pe wanwo. Wan tin watye kany pingo? Wan bipennye kekeni ni watye kany pingo? Watye i lok me yomcwiny, watye i lok me nyom, watye ka myelo rakaraka, watye ka myelo otole ni pien waloyo mony ka mo. Watye kany, watye i kumu. Gin muweko in ia ibino kany, ibino kany pien ni pi wel mwakane dong pol ata, Acholi tye i kumu. Lobowa ni en-ni, amito apeny jo adi ma tye kany ma ginywalogi nicakke i mwaka ma giryemo amin ki i loc nio wa tin, tic mere cingi keken, jo ma ginywalogi nicakke pyerabiro wiye abongwen nio wa tin, tic cingi keken. An ape i dul-lu-ni, an an dong abor ki eno-ni mada. Gin cingi wumedo i kom wek onen loko, ilwor pingo? Lutic pa lucwec ma wun wutye botwa kany me caden bot Lacwec. Nucu pa dano ma kany nyo makato kinywalogi i mwaka pyerabiro wa gungwen nio wa lacam manne. Ka kiwaco ni giloko ni Acol obedo ngo gin pe ngeyo. Ka aloko ki awaka i kom Acoli gin pe ngeyo. Pien ma lweny alwenyo i kom in pe ibed tye ka cukki ni kacokke ni an aye alwongo atye ka lok kodi iwinyo awinya. Ka imito kacokke kun dok icit me yat ka mukene wek kong wan walok megwa-ni. Jo ma ginywalogi i mwaka pyerabiro wiye abiro ma giryemo Jaran Luwum, pyerabiro abongwen ma giryemo Idi Amin, pyeraboro nono ma obot odwogo cen ki Tanzania, pyeraboro wiye abic ma kituro gamente pa Obote wang me aryone, pyeraboro wiye abicel ma Yoweri Museveni obino i loc, jo eno-ni pe ngeyo Acholi. Gin Acholi mere adada. Wa litino ma anywalogi-ni weng pe ngeyo Acholi. Ento ki gum maber i kit ma kany cito bene cok nucu kacokke matin nene. Jo ma gingeyo Acholi kit ma an angeyo Acholi-ni tye. Ma guneno Acholi ki wanggi, ma guneno myero pa Acholi, guneno deyo ki gwaka pa Acholi, guneno kit ma lurok woro Acholi kwede. Guneno kit ma lurok lworo Acholi kwede, pe lworo ni jo marac, ento gilworo ni pe ituko kwede, pe mukene arac i kome. Tye tye kany mapol, an ngat acel mar ambasada mar otumo wan watore i komwa kwede, en ngat acel ki dong pol tye kany. Wun ma wungeyo Acholi, kwe bor Acholi me mwaka pyerabicel wiye, acakke mwaka pyerabiro, ci bidok angec, ci bipor ki Acholi ma kombeddi-ni. Acholi ma yam ki Acholi ma kombeddi-ni pe litino pa ngat acel. Min Acholi ma kombeddi-ni pat ki min Acholi ma yam, won Acholi ma kombeddi-ni pat ki won Acholi ma yam. Nen gin mo Acholi me waco ditte wun oye loko odiki pien jo ma gukwedo lok eno-ni wek ginyam diki tye mukene gicako tyeno. Kwo me gang. Kobedo dul pa gamente lwonge ni UBOS, Uganda Uganda Bureau of Statistics, kuman gin gikwedo lok i Uganda weng. Jone mere dong gitiko wacone ni jo ma dong lucan loyo ki i Uganda aye Acholi, jo ma dong lukec. Ma odongene a i dwe me acel cito wa i dwe me 12 itye inongo i Acholi. Ka ma dong kwan peke iye i Uganda loyo aye Acholi. Man aye Acholi ma kinywalo ni i kare ma kiryemo Amin nyo Otini gingeyo ni i lobo man wan lukec kany kwan pire pe tek. Gin ma yam pe timme i Acholi i lok me akur akur-ni yam peke. Wan yam wawinyo ni luloka gitimo ki tic jok eno-ni yam pe bedo calo giawinya yam peke i Acholi. Jami-ni tye ka timme pingo? Wabino kany ka penyo ni, Kot en gugoyo acwali ogoyo ki pee-ni, ocako gono acwali awene, ogoyo acwali ki kwene? Wabipenyo bene ni, Yen onongo peke, pingo pe wagwoko i te yat? Pingo pe wadonyo i ot wagwoko iye? Eno ni wabipenye. Jo muyenyo tyene bene tye dil ki lokkiwu. Kikwany lok man ni kec tye i Acholi. Ada, kany kilwongo ni pong twongo. I kit ma an awinyo ngati mo yam owacca kwede, Ocayo en mucayo-ni mono lwongo ni lineage, upland lineage. Ni kany ebino ki twongo, twongo aye nywalo ber pa adita, nywalo pa adita kilwongo ni twongo. Dong dit loyo, icoko cayo pong twongo. An yam abino kany ka yweyo. Omera madit ma lubo kot me adek obedo lapwony kany, lapwony latingo rwot, opwonyo kany pyerabiro abic wa pyeraboro wiye abic. Obino i yweyo, wacito ka pur kany, ayengo wiye ayenga. Pien ngom eni pe mito kwere, igolo ki cingi, ipito gin mo ni nyak miming. En ngombe bene tye i acholi weng. Ento giwaco kombeddi ni acwelo lukec. Awinyo ento gilwongo ni to piny en nino. Kec bino i acwelo pingo? Oh lweny, lweny, lweny. Lweny pe gilwenyo i acwelo keken, lweny gilwenyo i kabedo me Uganda, me wi lobo mapol ata.